Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑма пуҫлатпӑр. Пурне те ӑшӑ салам! Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай Александра Васильевна Угарина утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 80 ҫул тултарать. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе ӑна чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Александра Васильевна Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче вӑрҫӑ умӗн ҫуралнӑскер, терт-нушана ҫителӗклех астивме тивнӗ унӑн. Вунтӑватӑ ҫула ҫитсен ҫемье йывӑрлӑха кӗрсе ӳкет, ҫуртсӑр тӑрса юлать. Вара аннен шкулта вӗренме пӑрахсах сухӑр пухнӑ ҫӗре ӗҫлеме кайма тивет. Пӗве кӗрсен ялти почта уйрӑмӗнче малтан телефонистка, каярахпа оператор пулса 15 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Унтан аннене тӑрӑшулӑхне, пултарулӑхне кура ялти перекет кассине ӗҫлеме куҫараҫҫӗ. Ку ӗҫре вӑл мӗн пенсие кайичченех ӗҫлет, нумай хисеп хутне тивӗҫ пулать. Анне аттепе Василий Григорьевичпа пӗр ывӑл та тӑватӑ хӗр пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Ывӑлӗ Коля паллӑ чӑваш драматургӗ пулса тӑрать. Аттепе анне хастар пулнипе йышлӑ та телейлӗ ҫемьере иртнӗ пирӗн ачалӑх. Эс пилленӗ сӑмахсем пире яланах вӑй парса тӑраҫҫӗ. Анне, эсӗ паянхи кун та пуҫа усса лармастӑн. Пире те хастар та мал ӗмӗтлӗ пулма вӗрентетӗн. Халӗ сан йӗри-тавра сакӑр мӑнукпа тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук йӑх тымарне малалла тӑсаҫҫӗ. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫул ячӗпе эпир сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, тӑван кил вучахне тата та нумай ҫул упраса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑх яланах сана ҫупӑрласа тӑтӑр, тивлетӳ пысӑк пултӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав киле хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман-ха. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫарать. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑвайлӑ, чӗрене ӑшӑтать миркач. Вӑйсӑрланнӑ сасу асамлӑ, Сасӑрать паян ҫитӗ час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп та. Ах, нима итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн. Манас ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ырӑ кун пултӑр! Радиопа телевидени ӗҫченӗсем ҫыраҫҫӗ саламлӑ ҫырура. Паян пирӗншӗн ҫав тери савӑнӑҫлӑ та хаваслӑ кун, мӗншӗн тесен чӑвашсен обществӑпа культура центрӗ ҫумӗнче ӗҫлекен Чӑваш пикисем ятлӑ паллӑ ансамбль ӗҫченӗн Владимир Васильевич Васильевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Тӑвай районӗнчен Ҫӗнҫырма ялӗнчен паян 77 ҫул тултарать. Владимир Васильевич Чӑваш музыка обществин, Чӑваш писателӗсен союзӗн тата Чӑваш композиторӗсен ассоциацийӗн членӗ, 60 ҫула яхӑн ырми-канми ӗҫлекен пултаруллӑ поэт-композитор, Чӑваш музыка обществин тава тивӗҫлӗ деятелӗ, чӑваш халӑхӗн Алексей Талвир ячӗпе хисепленекен литература премийӗн лауреачӗ, Чӑваш наци культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, мӗнпур чӑвашсен наци культурин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Пӑлхар чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ курӑмлӑ ӗҫӗсемшӗн Пӑлхар чӑваш паттӑрӗ аслӑ та хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Мӗнпур чӑвашсен наци культурин музыкӑпа поэзи пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ деятелӗ, чӑваш халӑхӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ литература премин лауреачӗ, агрегат завочӗн сумлӑ ӗҫ ветеранӗ, Раҫҫей ӗҫ ветеранӗ. Эпир ҫак ансамбле ҫӳрекенсем Владимир Васильевича чун-чӗререн ыр сунса саламлатпӑр. Владимир Васильев 12 кӗнеке авторӗ халӗ тата ҫӗнӗ кӗнекесем пичете хатӗрлет вӑл. Хаклӑ радио-телевидени ӗҫченӗсем хӗрӳллӗн саламланӑ май Владимир Васильев композитор, чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишшипе ҫырнӑ Юратнӑ ҫӗршыв ятлӑ юрра эфира халӑх умне кӑларма ыйтатпӑр. Каласа хӑварас килет, эпир ушкӑнпа пӗрле 466 концерт тӳлевсӗр кӑтартрӑмӑр. Чӑваш пикисем ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи Марина Ильичева Шуракӑш. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран передача эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, хунямана Анна Ивановна Ивановӑна 85 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 1935 ҫулта Красноармейски районӗнчи Шывпуҫ ялӗнче пирӗн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр юратнӑ анне ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ унӑн ҫӑмӑл пулман. Виҫӗ ҫулта вӑл ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ, ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен нумай ӗҫлеме тивнӗ. Ир пуҫласа каҫчен уй-хирте вӑй хунӑ, аслисемпе тан тыр вырнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхоза ӗҫе вырнаҫнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра та килте ахаль ларман, вӑрман касма ҫӳренӗ, фермӑра пулӑшкаланӑ. 1966 ҫулта анне Шупашкара куҫса килнӗ, почта уйрӑмне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тепӗр ҫултан Александр Григорьевич Ивановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. 68-мӗш ҫултанпа анне Чапаев ячӗпе хисепленекен заводра ӗҫленӗ. Унтах вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аннепе атте 45 ҫул пӗрле килӗштерсе, пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑннӑ. Шел пулин те атте ултӑ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Аннеҫӗм, ан кулян, эпир яланах ҫумра пулатпӑр, ҫыраҫҫӗ ҫырура чи ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫак хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ кун хисеплӗ ҫыннӑмӑр сана ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Нихӑҫантан чирле, яланах хаваслӑ пул. Пирӗн кил ӑшшине нумай ҫул упраса пурӑнма вӑй-хал сунатпӑр. Яланах пире савӑк кӑмӑлупа, ырӑ сӑмахупа, ҫивӗч чунупа, илемлӗ кулӑпа яланах савӑнтарса пурӑн. Чи ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе хӗрӗ, кӗрӳшӗ тата юратнӑ мӑнукӗ Лена мӑшӑрӗпе пӗрле хаклӑ аннене саламласа унӑн чи юратнӑ юррине яма ыйтатпӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Илӗртӳллӗ ҫу кунӗнче хӗвел сар ҫу пек шӑранса тӑнӑ вӑхӑтра хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, асанне тата кукамай Алевтина Аверкиевна Семенова. Вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Энтриел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачаранпах аслисене кура ялти мӗнпур ӗҫсене тума хӑнӑхнӑ. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Гвардеец колхозӑн ӗне ферминче тӑрӑшнӑ. Туслӑ тупӑшра нихӑҫан та кайри ретре пулман вӑл. Правлени тавӗсене, районӑн хисеп хучӗсене малти доярка куҫса ҫӳрекен вымпела пӗрре кӑна мар ҫӗнсе илнӗ. Эпир, унӑн ачисем тата мӑнукӗсем унпа тивӗҫлипех мӑнаҫланатпӑр, кулленхи пурнӑҫра ун пек пулма тӑрӑшатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Семенов Лев Федоровичпа вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрӗ Наталья, Ольга, ывӑлӗ Андрей. Пурне те вӗсем ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Тавах сана ырӑ та тараватлӑ кӑмӑллӑ аннемӗр, мӑнукусене утьӑкка сиктерекен асанне кукамай, пире ӑс-тӑн парса ӳстернӗшӗн, мӗн паянхи куна ҫитичченех пире пулӑшса пыма май тупнӑшӑн. Эпир сана чаплӑ юбилей ячӗпе саламласа тӑван ял ҫумӗнченех юхса иртекен хум шывӗ пек вӑрӑм та тумхахсӑр кун-ҫул, пархатарлӑ ватлӑх, телейлӗ, сӳнми килӗшӳ сунатпӑр. Шел, тӑван атте, санӑн савнӑ мӑшӑру кӗтсе илеймерӗ пирӗн киле чаплӑ юбилей килсе ҫитнӗ вӑхӑта. Эпир ун ячӗпе те сана ӑшпиллӗ сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑхлӑ пул, умӑнта выртӑр ҫутӑ та такӑр ҫул. Эс ун тӑрӑх пире савӑнтарса савнӑҫ хавхалану кӳрсе тек-текех малалла хуйха-суйха чир-чӗре пӗлмесӗр ут та ут, хавшак чӗрӳ ыратмасӑр ҫунса тӑтӑр ҫап-ҫут. Ҫӗре ҫитичченех пуҫӑмӑрсене тайса виҫӗ ачу тата ҫичӗ мӑнуку. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑн-пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене саламлама ан манӑр. Саламлӑ чирӗсене пирӗн кӑларӑма вӗҫтерӗр. Чипер юлӑр. Тӗнчере ҫӗр чунма вара вӑхӑт ҫитсе.